Куыстуат Дегусте-йы стурвосы нымӕц у 1000 сӕрӕй фылдӕр, ӕппынӕдзух дзы фӕллой кӕны 50 адӕймаджы. Уӕдӕ архайынц дзидзайы куыст кӕнынӕн дӕр сӕрмагонд бынат саразыныл. Ныртӕккӕ фылдӕр кӕнынц сӕ фосы мыггаг, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ацы куыстуаты стурвосы нымӕц у 1100 сӕры. Галтӕ дарынц дзидзайӕн, хъуццытӕ та фосы нымӕц фылдӕр кӕнынӕн. Куыстуат Дегусте-йы ныртӕккӕ архайынц ацы куыст апарахат кӕныныл. Фылдӕр амал кӕнынц Герефорд, зӕгъгӕ, мыггаг. Это английская порода. У англисаг мыггаг, дунейы тынг парахат сты. Дарынц сӕ дзидзайӕн. Иу бонмӕ йыл бафты 2 килограммы бӕрц. Нырма уал махӕн сӕ уӕз бонмӕ фӕфылдӕр вӕййы 1 килограмммӕ ввахс, фӕлӕ нӕ фӕнды дунейы бӕрӕггӕнӕнтӕ баййафын. Куыстуат ӕппынӕдзух фӕллой кӕны 50 адӕймаджы, бахъуаджы сахат кусджыты нымӕц фӕфылдӕр вӕййы. Ам ма фӕзынд холладжы цех дӕр, уадзынц ӕй гранулӕты, экологон ӕгъдауӕй у сыгъдӕг. Уыимӕ ма дзидза дӕр рауайы хӕрзаддӕр. При производстве. Ацы холлаг кӕнгӕйӕ хор сыгъдӕг кӕнынц бӕрзонд температурӕйы руаджы. Гранулӕты холлаг вӕййы, микотоксинтӕ кӕй хонынц, ӕнӕ ахӕм буаргъӕдтӕй. Уый тыххӕй фосӕн пайда у. Хуымӕтӕг холлагимӕ абаргӕйӕ, гранулӕтӕ хӕргӕйӕ, фысыл дзидза бафты 30%-ӕй фылдӕр. Ныртӕккӕ куыстуаты фӕзынд родтӕ, фӕнд кӕнынц дарддӕр дӕр сӕ райрӕзтыл архайын. Мы планируем. Фӕнды ма нӕ, нӕ фермӕйы фосы мыггаг кӕм парахат кӕндзыстӕм, ахӕм куыстуат саразын. Уый тыххӕй нӕ хъӕуы фосы нымӕц фылдӕр кӕнын, стӕй селекцийыл бакусын. Бацархайдзысты ма сӕрмагонд бынат саразыныл дӕр, уым та кӕндзысты дзидзайы куыст. Гугкаты Иринӕ, Томайты Аланӕ, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.